Ki te rohe o Te Tai Tokerau, tokomaha ngā tāngata i tae atu ki te kaupapa pūwero ārai i tū ki reira i te rā nei. I whakatūria te kaupapa nei whai muri iho i te whakatau a Te Manatū Hauora he whawhati tata te horapatanga o te mate kiriuhi ua kakā ki te rohe, inā koa rā tokotoru kē kua mate i taua mate. Kāre he utu mō ngā tamariki i te iwa marama ki te pakeke ki te whā tau, Ā, me ngā taiohi, 13 tau te pakeke ki te 19. Engari ko ngā tamariki kāre i roto i ērā tau pakeke ka eke pea te utu mō te pūwero ārai nei ki te 100 tāra. Hei tā te Manatū Whakahiato Ora, mēnā kāre i ngā mātua te pūtea, me whakapā ki te Manatū Whakahiato Ora ki te tono pūtea āwhina, arā kia whai ai i te pūwero ārai.